Na zakończenie naszej gruzińskiej serii chcielibyśmy podziękować naszym patronom za wsparcie kanału. Przemysław, Błażej, Rafał, Patrycja i Domin. Jesteście wielcy. Jesteśmy na miejscu naszej ostatniej destynacji. Tak nam się przynajmniej wydaje. Jesteśmy chyba. No, tak pokazują mapy Google. Wspominałem wam kiedyś o rozwiązaniach gazowych w tym miejscu, prawda? Proszę bardzo, liczniki z gazem i rureczki pięknie wystające. Jesteśmy na myjni bezdotykowej i okazuje się, że tu jest kompresor ręczny. Proszę bardzo. Rzucam kasę. Dokładnie w tym miejscu. W każdym razie jesteśmy po wymyciu samochodu i chytry wpadł na pomysł, żeby się przejść po głównym centrum miasta. No i zobaczcie, to jest to prawdziwe haczapuri, którego tak naprawdę poszukujemy od samego początku, wyprawy do Gruzji. Jedziemy z panem na lotnisko. Tutaj pan zaproponował podwózkę. Tak pokrótce to wam opowiem, co ten pan powiedział mi na temat obecności Rosjan tutaj u nich w kraju. Chodźmy tam. Także tyle było z hostelu. Jesteśmy na miejscu naszej ostatniej destynacji. Tak nam się przynajmniej wydaje, że jesteśmy chyba. No, tak pokazują mapy Google. Zobaczcie, jaki tutaj fajny samochodzik, stolik klimatyczny. Łada. Łada jak nic, nie? Stara jak świat. No i patrzcie, tutaj rureczki z gazem oczywiście u góry idą sympatycznie. Tutaj patrzcie. Tu jest rureczka z gazem, u góry rureczka z gazem, i tam rureczka z gazem, nie? Także wyobraźcie sobie, jak ktoś po prostu tutaj jedzie samochodem, no i tą rureczkę z gazem uderza. Co się wtedy dzieje? Dokładnie. Guest house doors. No, wygląda to tak, ale chyba to nie jest to. To chyba to w ogóle to nie to miejsce jest. Jaki tam był numer, chytry? Ja nie wiem, bo nie podałeś. No przecież wyście mieli chyba numer. To jest 42. To nie jest to. To chyba nie jest to, i jeszcze na dodatek zaczął padać deszcz. Guest house doors? Guest house doors. There. Okay. Thank you. Okej, no to widzicie, pani nam pomogła. To znaczy, to jest na górze. Zadzwoń sobie raz dzwoneczkiem. Proszę bardzo. O, pyk, dzwonimy. I zaraz tutaj do nas ktoś wyjdzie. Zalogujemy się do pokoju. Wszystko w temacie. Pan wyszedł, ale zamiast puścić nas, żebyśmy nie mokli, bo musimy się kryć tutaj pod drzewem śliwki, to on sobie ściąga pranie, nie? Cizio sobie wypali i zaraz się montujemy do środka. Let's do it! Jesteśmy gotowi. Tutaj nasz właściciel, proszę bardzo. Zapraszamy. Hello. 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 Marcin. Okej, nice to meet you. Idziemy na górę. Panom tutaj pokażę ten obiekt. Okej, shoes, okej. Widzicie? Ściągamy buciki, nie ma, że wchodzi się w bucikach. Pełna kulturka, prawda? Proszę bardzo, idziemy na górę. Okej. I tutaj mamy właśnie ten oto obiekt z pokoikiem. O, kulturka jest. Jedno łóżeczko, drugie łóżeczko, trzecie łóżeczko. Tu mamy łazieneczkę i tak wygląda łazieneczka. Całkiem przyjemnie. Zobaczcie sobie tutaj, mamy malutki balkonik. To możemy sobie siąść. Jedno, drugie, trzecie, prawda? I widok z góry. Naprawdę petarda. I całe miasto u stóp. Wspominałem wam kiedyś o rozwiązaniach gazowych w tym miejscu, prawda? Liczniki z gazem i rureczki pięknie wystające. Chcemy na stacji benzynowej zatankować samochód. Koszt paliwa 2,71. Zaraz wam pokażemy, ile do tego baku nam wejdzie, bo mamy prawie pusty, nie? Tak wam powiemy, tyle kosztuje dokładnie litr paliwa. 4,46. Także jest dużo taniej niż u nas, jakieś 2 zł taniej, nie? Więc zaraz zobaczymy, ile nam tutaj wejdzie do tego baku, bo tutaj bak podejrzewam, że jest duży. Czyli zatankowaliśmy 61 litrów. 62 litry prawie za 170 gej. Jesteśmy na myjni bezdotykowej i okazuje się, że tu jest kompresor ręczny. Proszę bardzo. Rzucam kasę. Dokładnie w tym miejscu. Okej. No. Co leci? Kurwa, dawaj! Dajesz. Ja pierdolę stać! Kurwa, ale petarda, ja pierdolę. Gruzja jest zajebista. Kompresor ręczny, proszę bardzo. Dawaj, dawaj! A tak w ogóle
Tutaj przy tej myjni bezdotykowej są bloki. Zobaczcie, jak wyglądają typowe gruzińskie blokowiska. No trzeba przyznać, że różnią się od naszych dosyć znacząco, prawda? A tu z drugiej strony jakiś mural na boku tej ściany, ocieplenia nie ma żadnego. Wygląda to, no powiedziałbym, słabo. Nie jest zimno w zimę, aczkolwiek no sam wygląd tych bloków no nie jest zachęcający, mówmy się po prostu. W każdym razie jesteśmy po wymyciu samochodu i Chytry wpadł na pomysł, żeby się przejść po głównym centrum miasta, po to, żeby coś sobie tutaj zjeść. Tylko jest jedyny problem. Nie wiemy, co zjeść i gdzie. To jest taka ulica tam przed nami, No. typu ala niby grupówki. Są lampki, nie świecą się, ale możemy się przejść wzdłuż, zobaczyć, coś jest, zjeść. Robi się powoli ciemno, ale jeszcze trochę światełka jest. Tu mamy fajny lokal z muzyką. Jest szysza. Muzyczka jest, proszę bardzo. Jarałeś jakieś szyszę? Ja nie. Zobacz, co to w ogóle jest. Szysza jest, everyday, co? Pizza jest pizza. Prosto, idziemy. You serve pizza. We have everything. Yeah, is it nice or is it We're rubbish? going. Not nice though, it's a bit... No, okay. We want to eat Yes. something and then go. Okay. Thank you. Thank you. Thank you, bro. Thank you, thank you. Dobra, w każdym razie ten pan nam powiedział, że można sobie tutaj coś zjeść. On co prawda tutaj pracuje, ale nie dzisiaj w pracy nie jest, ale zaoferował, że nie jest źle. Pani nam przyniosła tutaj taki oto, bym powiedział, zestaw. To jest kurczak z warzywami i z papryczką, tak? cudem. I oczywiście ziemniaczek. Co sądzicie na temat tego? Bardzo dobry, doprawiony super. Chytry? Podzielam zdanie kolegi. Czekamy jeszcze na pizzę i czekamy jeszcze na haczapuri. Zobaczymy, czy to haczapuri to jest to haczapuri, o którym zawsze marzyliśmy. Mamy pizzę margheritę tutaj, to ta pizza margherita jest z czym? Z szyneczką, także no taka margherita prosciutto, bym powiedział, tak? Także wygląda tak naprawdę ciekawie i pachnie naprawdę fajnie, nie? So many specials. No i zobaczcie, to jest to prawdziwe haczapuri, którego tak naprawdę poszukujemy od samego początku. Z samego początku Od początku wyprawy do Gruzji, tak? Pizza znakomita, spróbowałem, ale to haczapuri to jest dokładnie to haczapuri, którego chcemy. Powiem wam, że to haczapuri, to tutaj to haczapuri, to stąd. Po prostu petarda, naprawdę mega smaczne. Co sądzisz? No właśnie, myśmy czekali na to, nie? Dokładnie. Od samego początku. Chodźmy na prawdziwe haczapuri. I jest po prostu genialne. Jest po prostu genialne, nie? Jeśli będziecie w ogóle w Gruzji i ktoś nas zbruje haczapuri, czyli z serem w środku, to uwierzcie mi, że to nie jest to. Haczapuri to jest właśnie to, co mamy tu. Dlaczego musieliśmy czekać na miasto, żeby zjeść normalne haczapuri? No, zdaje się, że tak chyba jest. Być może, że to haczapuri w górach po prostu jest troszkę inaczej spostrzegane, inaczej robione. A tutaj... Patrzcie, kawałek chleba. Jajka i masła, ale masło dał tyle... Petarda jak nic. Coś smak. Taka szybka nagrywka, dostaliśmy rachunek i w takim pudełeczku ten rachunek przyszedł. Po prostu zajebista sprawa. Co robicie? Otwieracie, pyk, a tam jest rachunek. Yo! Jesteśmy już po kolacji. Trzeba powiedzieć szczerze, że najedliśmy się do oporu. Najedliśmy się tak, że nas prawie rozerwało na pół. Idziemy teraz miastem. Cieplutko jest, w końcu jest cieplutko. Dzisiaj tutaj widzę już taka delikatna bańka jest. Delikatna bańka jest, ale Oczywiście. jeszcze nie taka jak... Ja na przykład, jak widzieliście w poprzednich filmach, nie ma bańki w ogóle. W poprzednich filmach była bańka u mnie, w tym filmie niestety nie ma bańki. No bo po prostu jestem kompletnie trzeźwy, tak? No ale tyle, ale bym powiedział takie miejskie życie tutaj po południu, gdzieś tam wieczorami mają, nie? Daję. Dużo ludzi siedzi, także trzeba powiedzieć szczerze. Siedzi i się No. bawi i tak. I tyle, także idziemy teraz zobaczyć tam most, zobaczymy, czy tam jest daleko, czy nie. Ale to tam zaraz pokażemy. To jest nasza ostatnia nocka w Gruzji i trzeba powiedzieć szczerze, że to jedzenie tutaj było uwieńczeniem wszystkiego, tak? Co prawda, pizza to może nie jest gruzińskie jedzenie, ale haczapuri i to mięso, które tam było z warzywami, było jak po prostu przepyszne. Zobaczcie tutaj, nie wiemy co to do końca jest, takie postacie z brązu. Wal w nogę. To jest, Zaraz zobaczymy, tutaj coś napisane jest. To jest park. To jest park. Park. Nigdy nie robiłem sobie zdjęcia z figurką z brązu, No dobra, więc to jest będzie najwyższy pierwszy czas.
Dobra, nie Fota leci. Yo! Krzysztof doszedł do wniosku, że zrobi sobie zdjęcie z tą panią z taką statuetką z betonu. I bardzo. O, jest. Ty, ale to jest facet. To jest facet. Dobra, w każdym bądź razie idziemy z powrotem, bo ten most, który tam był z przodu, nie był za bardzo zachęcający, więc idziemy już w stronę samochodu. Tutaj macie takie stragany z różnymi pamiątkami, tak? Jakieś wisiorki na naszyjniki, bym powiedział, i jest różnego jakiś targ rodzaju narodowy, magnesy. Widzę, że się już wszyscy zwijają do domu, bo kilka z nich jest pustych, ale jeżeli chcecie zobaczyć, jak wyglądają te gadżety, które tutaj te panie sprzedają, Trzeba zawsze zrobić tak. to one wyglądają dokładnie tak. Czyli jakieś takie bransoletki różnego rodzaju, tak? Kolega Cizio ma dzisiaj ochotę na statuetki. Cizio, widzę, że już jesteś mocno zgrzany, skoro pokazujesz się statuetkami z brązu. Ale nie ruszę się. Widzę, że 8 wypitych piwek daje radę, nie? Zobaczcie tutaj, jak pieski sobie latają po drodze. To jest to, co żeśmy mówili wcześniej. Pieski latają sobie po drodze i walczą z samochodami. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale zobaczcie proszę. Fajna fontanna w samym sercu Kutaisi. Ciekawa. No to jest nasz ostatni dzień, dzisiaj wyjeżdżamy. Za chwilę, no za 40 minut pojedziemy na lotnisko. Gospodarz odwiezie nas pod sam port. Za drobną opłatą, żeśmy się No, dogadali. 25 lari tak naprawdę. Jakieś 30 parę złotych. 30 parę złotych. Gdybyśmy zawieźli samochód na lotnisko, ten, który pożyczyliśmy, to byłoby 24 euro. Dokładnie, więc Czyli byłoby powyżej dużo stówki, jakieś 110-115 zł. Tutaj mamy za 35 zł, czy nawet 40, to jest 3 razy taniej, więc za parę groszy nie opłacało nam się w ogóle nawet gdzieś tutaj chodzić, szukać. dokładnie. A Dalej. odbiór samochodu w Kutaisi jest bezpłatnie od Martyny z Gruzji, także jeszcze raz polecamy jej firmę, bo naprawdę samochód nas nie zawiódł w ogóle. Ten terenowy zrobił kawał dobrej roboty, a byliśmy w różnych miejscach, różnych terenowych miejscach, Wszystko super prawda? się Więc sprawdziło, kurde bomba, więc Tu jest ten sklep, no nie? wbijajcie do niej. A teraz idziemy do sklepu. Fajki. Po fajeczki dla Cizia. Taki typowy wiejski sklepik. Hello. Okej. O, zobaczcie. To wygląda tak. Są papieroski. Speak English, Russisch? English. We are not. Russisch no? No, no, we are not Russians. No, Poland. Ale się pytała, czy mówimy po rusku, czy jesteśmy z Rosji. Oczywiście nie jesteśmy. Czekajcie, tutaj nagram, pokażę wam dokładnie. Bo ja to nie widzę. Taki typowy sklepik. Co prawda on nie jest na wsi, bo to jest w tym mieście, aczkolwiek jesteśmy na poboczu, tak bym powiedział, Kutaisi, w takim cichym miejscu, nie w samym centrum, więc naprawdę jest w porządku, tak? Została nam jeszcze godzinka tutaj, pana zawieźć, jak żeśmy wspomnieli, no i jedziemy sobie już, tak, żebyśmy się nie spóźnili, nie? Dla palących niestety to wstrętne coś, tak jak ja. Taka informacja, Marlboro białe, wersja z, no z taką tą grubą, nie? Wersja, normalna taka. Jak to śmierdzi? Nie dobra, fuj. 7,70, czyli na polskie zaraz wam obliczę. No 7,70, niech będzie 8, tak? Do 8 razy 1,6 to macie jakieś 14, 15 zł, no. Tyle kosztują papierosy tutaj właśnie w tym sklepiku, tak? A tutaj jest właśnie taki samochodzik typowo offroadowy, to jest naprawdę typowy offroad, panowie. Ja muszę To położyć. zobaczcie sobie sami, tak? Myśmy mieli naprawdę bardzo fajny samochód, ale ten to, jak sobie zobaczycie, zobaczcie, tutaj, Opona, nie? tu dosłownie do kolana jest prześwit. Tamten samochód, który mieliśmy, to i tak byłby wysoki prześwit, bo on był dotąd. Z 15 cm wyżej jeszcze. Zobaczcie, tutaj sobie wsiadasz, ale tu wsiadacie przy użyciu drabiny. Dlatego te stopnie są potrzebne, nie? No bo normalnie to byłoby ciężko wsiąść, nie? Chociaż nasz też był już wysoki, ale ten to jest po prostu mega wysoki. I te opony, O, jaka paka, nie? są takie mega typowo offroadowe z bieżnikiem takim grubym, więc tutaj możecie się bujać. Drabinka w ogóle nowa. Drabinka na dach, tutaj można byłoby jechać tu, o, tu by sobie Na się safari. pojeździł. Na safari, nie? Ale patrzcie co jest znaczące jeszcze w tym aucie. No. Też pije goryla.
Jest Okej. goryla. Nawet goryl do Gruzji trafił, zobaczcie sobie. Nie no, po prostu petarda. Także mega fajnie bawiliśmy się, ale podsumowanie zostawimy sobie na sam koniec. Na lotnisku to wam powiem dokładnie co i jak z Gruzją, jak ją oceniamy, co nam się podobało, co nam się nie podobało, czy polecamy, czy nie polecamy, ale to zostawimy sobie na sam koniec. Wiecie co, wspominaliśmy o tych rozwiązaniach już wcześniej, ale tak naprawdę jestem w szoku. Jeden licznik, rureczka idzie tu, druga idzie tu, a z tej rureczki jeszcze idzie jedna do tego licznika i do tego licznika. A ta rurka biegnie tu, po czym idzie do góry, proszę bardzo, idzie tak, idzie tu i biegnie sobie wzdłuż, tam, do następnego licznika. Po prostu bardzo dziwne to jest. Jedziemy z panem na lotnisko. Tutaj pan zaproponował podwózkę za 25 lari dla nas, więc tak żeśmy wspomnieli wcześniej, jest to 3 razy taniej niż normalnie byśmy zawieźli samochód na lotnisko za 24 euro, więc tutaj z nami pan jedzie. Jesteśmy wdzięczni za podwózkę, jesteśmy wdzięczni za fajny nocleg i siadaneczko. Super, petarda. Dzień dobry. Dzień dobry. Special price for these guys. Okay. For you will be expensive. Okej. Jesteśmy na lotnisku. Tutaj była taka fajna rozmowa z panem, bo nam wszystko wytłumaczył na temat całej sytuacji Rozwalony z kraj, Rosją i tak dalej, więc ciekawa to była rozmowa, bym powiedział. Thank you very much and see you next time. Thank you. Okay. Nice day. Thank you, you too. Dobra, idziemy na lotnisko. Tu nas już pan zawiózł. Fajnie się z panem rozmawiało, bardzo miły facet, trzeba przyznać. Tak pokrótce to wam opowiem, co ten pan powiedział mi na temat obecności Rosjan tutaj u nich w kraju, tak? Oczywiście nie mają na to wpływu, mają możliwość wjazdu, nie są z tego zadowoleni. Większość Gruzinów nie jest z tego zadowolona. W 2008 roku Gruzja została, bym powiedział, trochę oskubana z terenów, ale to pewnie większość z was wie. Abchazja i tamte drugie miejsce zapomniałem. W każdym razie chodzi o to, że oni zabrali 2 części w Gruzji i tą granicę, którą oni tam mają, co chwilę przesuwają o metr, o 2 metry, tak powiedział, no. I coraz więcej tego terenu zabierają im, tak? Ja to oglądałem kiedyś w telewizji, faktycznie tak było, że co chwilę przesuwają o metr, o metr, o metr, a za 10 lat się okaże, że jest 150 metrów, kilometr i tak dalej, tak? Więc oni są z tego tytułu niezadowoleni. Zadałem pytanie temu panu, czy są jakieś z tego tytułu takie, powiedział, niesmaczne sytuacje. Mówi, że raz na jakiś czas wybucha pomiędzy nimi złość i po prostu jakieś tam sytuacje występują pomiędzy nimi, aczkolwiek tak naprawdę nie mają wpływu, bo to jest mały kraj, tak? Jeżeli chodzi o wojsko, no to go nie mają, można powiedzieć, w porównaniu do kolegów swoich z północnej granicy, tak? Więc no, są trochę takiej sytuacji patowej. Dużo mają rzeczy z Rosji, więc są, bym powiedział, uzależnieni, tak. Różnego rodzaju produkty, tak żebym się przekonali, w sklepie są rosyjskie, tak, więc... Gaz z Rosji. No gaz mówią, że mają z Rosji, aczkolwiek jeżeli mogliby się od niego uzależnić, bo mogą mieć gaz z Azerbejdżanu, także to jest to, tak, ale większość rzeczy mimo wszystko pochodzi z Rosji. Tak, ja zapytałem go również, czemu mają rurki z gazem ponad powierzchnią ziemi i wszystko tak po prostu niefajnie wygląda, a on mówi, po prostu jest to tańsze w utrzymaniu i tańsze w montażu. Wiadomo, że nie trzeba mieć specjalnych rur, które są pod ziemią, trzeba ich zabezpieczać, powiedział. One są tutaj po prostu powyżej powierzchni, więc dokładnie, nie? Więc to jest po prostu tańsze i jak on powiedział, ich ekonomia jest na tyle słaba, że ich po prostu nie stać, żeby tego typu rzeczy po prostu budowali. Ten czas się teraz zmienia, ale jest słabo, tak? Zadał mi też pan pytanie, czy sądzimy, że Gruzja jest w Europie, czy nie. Oczywiście sądzimy i wszyscy tak sądzą, że Gruzja jest w Europie, aczkolwiek mapa mówi co innego, że jednak ta granica pomiędzy Azją a Europą jest tak naprawdę na północy, gdzie są te góry, tak? Tam jest ta granica, więc to jest taki spór, bym powiedział, między ludźmi, gdzie ta granica tak naprawdę leży i czy Gruzja jest w Europie, czy jest w Azji, tak? Zadałem panu pytanie również, czy chciałby, żeby jego kraj wstąpił do Unii Europejskiej. Takie pytanie bym powiedział z ciekawości, co ten pan powie. Oczywiście, żeby chcieli.
bez wątpienia, bo by to im pomogło, aczkolwiek zadał mi pan pytanie, czy ja sądzę, że jest to możliwe. Powiedziałem mu, że na obecną chwilę jest to kompletnie niemożliwe, ponieważ mają zbyt dużo rzeczy do załatwienia. Proste sprawy, tak, no, regulacje, psy biegające wszędzie, konie, świnie, kozy, Kierowcy. krowy. Przede wszystkim kierowcy. Zadałem pytanie, Kierowcy przeszkolić. czemu kierowcy, to jest właśnie fajne pytanie, czemu gruzińscy kierowcy tak niebezpiecznie jeżdżą? Odpowiedział, że po prostu... Że nie wiem. Nie, on powiedział jedną rzecz. Mówi, że większość ludzi po prostu nie zależy im na życiu. Tak to powiedział. I dlatego po drodze macie tutaj dużo takich, mówi, krzyży, gdzie ludzie po prostu pomierają. Po prostu niektórzy po prostu Gruzini są na tyle zdesperowani całą tą sytuacją w nich w kraju, że po prostu im nie zależy. Tak mi powiedział. Tak dodam od siebie, że ta gruzińska gościnność jest bardzo duża i wysoka oczywiście. jak najbardziej. Bez wątpienia. U tych gospodarzy, których mieliśmy przyjemność być, rzeczywiście to widać, że oni są bardzo fajnie nastawieni do nas i tak dalej. Ale na ulicach ludzie są smutni. Smutni są. Po prostu są smutni, tak. są niedostępni, są zdystansowani. I to z mojego punktu widzenia tak to wygląda. Może dlatego... Ta sytuacja cała w tym kraju nie jest fajna. Dlatego może tak po prostu topią trochę te swoje smutki w morzu czaczy, prawda? Ale teraz tak, jak że jesteśmy już na tym lotnisku, to może powiedzmy sobie takie krótkie podsumowanie temat Gruzji, oprócz tego, co powiedzieliśmy teraz, tak? Czy warto tutaj przyjechać? Jeżeli szukacie kraju, w którym chcecie zobaczyć trochę dzikości, ale niekoniecznie przyjechać tutaj na wakacje z rodziną, to tak, wakacje z rodziną nie. Wiadomo, że nie byliśmy nad morzem, więc nie jesteśmy tego w stanie stwierdzić, jak Batumi czy Poti, tak? Aczkolwiek, jeżeli chcecie przyjechać i przeżyć jakąś fajną wycieczkę, taką jak my, to jak najbardziej tak. Czy jest tutaj bezpiecznie? Pod kątem bezpieczeństwa jest tu bezpiecznie. Na drogach? Oprócz dróg. Na drogach jest niebezpiecznie. Zresztą widzieliście to na naszych filmach, że w niektórych przypadkach to po prostu byliśmy zdumieni, włosy stały na głowie, nawet ci, co nie mają włosów, to pewnie też im stały. Jak w ogóle można tak postępować na Policja drodze? nie reaguje w ogóle na wykroczenia związane z trzymaniem przepisów drogowych, bo może ich tu nie ma tych przepisów. Dokładnie. To wie. To samo powiedziałem temu panu, że zauważyliśmy, że nawet policja jeździ po prostu tak jak inni Bez kierunkowskazów na bez ciągłej. kierunkowskazu, wyprzedzają na ciągłej, po prostu mają to kompletnie gdzieś, tak? Więc kraj piękny, góry piękne, bez wątpienia, wysokie, piękne miejsca, no takich w Polsce nie znajdziecie, tak? Więc takie z mojej strony podsumowanie. Tak, jeśli ktoś lubi góry i lubi sobie pochodzić po tych górach, jak najbardziej tak. A jeśli chodzi o całą resztę kraju, to nie. Ja po prostu odnoszę wrażenie, i to jest moje osobiste wrażenie, że góry jak najbardziej piękne i generalnie tylko po to się tu przyjeżdża. Bo jak z nich zjechaliśmy z tych gór, no to już tam nic pięknego nie ma. Właściwie no widać biedę na każdym kroku. Góry to jest chyba jedyny magnes, który można rzeczywiście tutaj zrobić, przyjechać, zaliczyć parę fajnych trekkingów, czy wejść na najwyższą górę na Kazbek, tak? Dla mnie nic osobiście więcej nie ma. Strefa nadmorska, tego nie znamy, więc też nie możemy tego cenić, bo tam są piękne, bogate kurorty, aczkolwiek chyba wątpię. Raczej wątpię. No pewno będzie, jeżeli to jest miejsce wakacyjne, można powiedzieć tam w cudzysłowie, to na pewno będzie ciutkę lepiej, nie możemy tego stwierdzić, bo nie byliśmy, tak? Aczkolwiek reszta kraju jest słabo, po prostu słabo mają i są strasznie zacofani. Myśleliśmy, że Albania to jest najgorszy kraj w Europie, tak? Ale trzeba powiedzieć szczerze, że Gruzja przebiła Albanię, tak? Albania, pomimo tego, że były tam śmieci w niektórych miejscach, No właśnie, Durres, tak dalej. Tak, warto zaznaczyć. Tak, ale no Albania zdecydowanie. Albańscy kierowcy to są mistrze nad mistrzami w porównaniu do gruzińskich. W ogóle w Albanii nie spotkaliśmy się z takimi idiotyzmami na drodze jak tutaj. W ogóle, jak niektórzy sądzą, ci co oglądacie, że bo był taki filmik jeden o albańskich kierowcach, że w Albanii się źle jeździ, to jeżeli sądzicie, że w Albanii się źle jeździ, to tutaj nie przyjeżdżajcie. No, cała prawda o tym, co piszą też w internecie, że jeżdżą na zakręcie na trzeciego, to tu tiry tak wyprzedzają. Tiry wyprzedzają, tak. Tira na zakręcie, przy urwiskach, zapadlinach ulicznych. Tak, znaczy podkreślmy, jak jechaliśmy w tych najwyższych górach na Kaukazie, tak?
i te spady to miały po 500-600 metrów, a może nawet w niektórych przypadkach nawet i więcej. I oni tam na tych zakrętach, gdzie nie ma barierek, jakieś takie czasami jakieś takie betonowe byle co kompletnie by nie powstrzymało samochodu ciężarowego, nawet osobowego. Po prostu lecisz w dół, 600 metrów w dół, jesteś trup, tak? Mieliśmy sytuację, gdzie ciężarówki wyleciał piach i zrobił się lekki korek, no to prawie się tam pobili, nie? Z jednej pasmówki w dwóch kierunkach zrobiło się 4 pasmówki w jednym. Po prostu, no nie. No my żeśmy A przy korkach się prawie dali, jak były korki, nie? Dokładnie. A my żeśmy trochę tak, zresztą widzieliście, postąpili dokładnie tak jak Gruzini i po prostu żeśmy jechali sobie tak jak oni, więc no nie było innej możliwości, nie? To takie krótkie podsumowanie tego naszego wyjazdu, bym powiedział, i tego, co typowy Gruzin sądzi na temat tego, o czym Wam wspomnieliśmy wcześniej, nie? Pewnie zobaczymy się jeszcze na lotnisku w Katowicach, krótkie pożegnanie, także pamiętajcie, zostawcie suba pod filmem, jeżeli Wam się podobało, polajkujcie. To teraz najlepiej, tak, nie? dokładnie, polajkujcie, napiszcie komentarz pod filmem, bo to nam po prostu też pomoże. Udostępnij znajomym. Udostępnij znajomym, tak, i jeżeli macie tego możliwość, a chcielibyście, podobały Wam się nasze filmy, to możecie nas wesprzeć na Patronite, prawda? Tutaj pod spodem Wam dam linka do Patronite, pod filmem również będzie, więc zapraszamy do wspierania nas i naszego kanału. Do zobaczenia na lotnisku w Katowicach. Yo! Jesteśmy już na miejscu, wylądowaliśmy z delikatnym opóźnieniem, ale to nie stanowi problemu. W każdym razie idziemy już do tego parkingu, na którym zaparkowaliśmy. To jest parking Holiday. Pamiętajcie o tym, że na hasło wyprawy z petardą wszyscy ci, którzy zabukują sobie miejscówkę tutaj, przepraszam, między 1 października a 31 kwietnia mają 10 zł zniżki za parking. Także pamiętajcie, korzystajcie z tej oferty zimowej, można tak powiedzieć, bo warto, tak? Pani, która tutaj jest właścicielem tego parkingu, pani Alicja, bardzo miła pani. Pozdrawiam Panią Alicję. Pozdrawiam Panią Alicję oczywiście. I zobaczycie, że parking, na którym możecie sobie zaparkować, jest bardzo blisko lotniska, więc nie trzeba dojeżdżać żadnym busikiem. A 2, jest bardzo dobrze, bym powiedział, zabezpieczony, okamerowany, więc Waszym samochodom nic nie grozi, tak? Parking Holiday po prawej stronie, wolne miejsca. Tu jest taka brama, do której dostajecie kod od właścicielki. Ja go znam, ale Wam nie powiem. Dokładnie. Dostajecie kod od właścicielki przed wjazdem i umówioną datą, tak? Proszę bardzo. Drzwi się otwierają, sobie normalnie wjeżdżacie, parkujecie, także zapraszamy na parking Holiday. No i to by było na tyle z naszej gruzińskiej przygody. Mam nadzieję, że się seria Wam podobała. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę pod filmem, naciśnijcie guzik subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i byłoby miło, gdybyście zostawili jakiś komentarz pod filmem, bo to zawsze nam pomaga w zasięgach. Już w marcu wybieramy się na kolejną wyprawę z petardą, podczas której zwiedzimy południową część Hiszpanii, pojedziemy na Gibraltar i popłyniemy do Maroka, gdzie zwiedzimy jego piękne tereny. Więc trzymajcie się i do zobaczenia. Yo! Zapraszamy wszystkich do Gruzji! Jest cudownie. Zajebiste miejsce, naprawdę! Jeżeli szukacie dziczy, możecie ją tutaj znaleźć bez problemu, tak.